czego prywatny odczyt może Tobie nie dać. Powiem Ci teraz, czego prywatny odczyt nie daje. Nie daje gwarancji, że ktoś się zmieni. Nie podejmuje decyzji za Ciebie. Nie sprawi, że nagle znika cały lęk. Ale może dać Ci coś bardzo ważnego. Większe zrozumienie sytuacji, nazwanie dynamiki relacji i zobaczenie tego, co do tej pory było niejasne. I bardzo często to właśnie daje największą ulgę. Moja droga, mój drogi, jeśli potrzebujesz takiego wglądu pod typowo swoją sytuację, to wszystkie informacje, jeśli chodzi o taki odczyt i kontakty ze mną, znajdziesz w opisie tego profilu. W wiadomości prywatnej dostaniesz informacje zwrotne, jak wygląda odczyt i jaki jest jego koszt.